Nej pom sab laug lub roob tid na, lub peb yuav nce mus na. Mount Tabor. Mount Tabor, Transfiguration. Mount Tabor. Matthew 17. Sab laug ntawd kiag xwb. Lub roob dub ntawd mas. Lub roob dub no lub peb yuav mus na, lub no yog lub Puab Tais Yexus coj nws cov thwj tim mus saum roob uas nws ua rau nws lub ntsej muag ci ntsa iab tuaj ua cov thwj tim poob siab tas na. Lub no yog lub sawv daws yuav mus, es nyob hauv Bible sawv daws niaj hnub nyeem os. Tab sis npaj no sawv daws tuaj txog lawm, ntsis peb yuav mus na. Ntawm no yog lub tsev teev ntuj saum lub roob uas Huab Tais Yexus mus teev ntuj es nws lub ntsej muag hloov hlo ci ntsa iab. Peb tseem tab tom mus saib. Expertise on us. I see you. See you. Okay. We will start. Where are they? No, we'll not start. We will start. No, we'll not. Yeah. We need the reading. She has the reading. She has the reading. We will start with the reading from the Gospel of Matthew, chapter 17. The story of the Transfiguration. Here, yes, it's colder here. Yes, ma'am. First reading. And after the reading, I will do the explanation. And then after the explanation, I'll do some history of the church. And then I give you time to go in, take pictures, do your prayers. And then we will all meet in front of the church together, and we head back to the cabs together, okay? Okay. Maybe another yellow paper. This is fine. Yeah, the white paper, not the yellow. Okay. Nyob hauv Mathais ntawv Moo Zoo na, tshooj 17, nqe 1 txog nqe 9. Tau rau hnub tom qab, Yexus coj Pob Zeb, Yakos thiab Yakos tus kwv Zam nrog nws mus saum ib lub roob. Ces Yexus txia ntshis ua ib tug tshiab nyob ntawm lawv xub ntiag. Yexus ntsej muag ci ntsa iab li lub hnub, nws ris tsho ci dawb vog li cov sab hnub. Ces Maises thiab Elis txawm yees tawm tuaj rau lawv pom, nkawd nrog Yexus tham. Pob Zeb thiaj tsa suab hais rau Yexus tias, Huab Tais, nyob ntawm no peb tau zoo kawg. Yog koj nyiam no, kuv yuav ua peb lub tsev tsam phooj, ib lub rau koj, ib lub rau Maises, thiab ib lub rau Elis. Thaum Pob Zeb tseem tab tom hais li ntawd, txawm muaj ib twv huab ci dawb paug tuaj laum lawv. Muaj ib lub suab nrov hauv twv huab tuaj tias, Tus no yog kuv Leej Tub uas kuv nyiam kawg, kuv lub siab nrog nws nyob, nej mloog nws mog. Thaum cov thwj tim hnov li ntawd, lawv pe hauv av, lawv ntshai kawg. Tab sis Yexus txav los, nws kov lawv, nws hais tias, Nej sawv, nej txhob ntshai. Ces lawv tsa mus ntsia, cas pom Yexus tib leeg lawm xwb. Thaum lawv tab tom nqes pem roob los, Yexus txwv lawv li no, Leej Neeg tus Tub tsis tau sawv hauv cov tub tuag rov los, mas nej tsis txhob xub qhia tej yam no rau leej twg kiag li. Yog Tswv ntu lo lus. Txiaj ntsig.